Чӳк уйӑхӗ Чӑваш Енре культура уявӗсемпе пуян. Оперӑпа балет театрӗнче 27-мӗш опера фестивалӗ уҫӑлчӗ. Куракансем Евгений Онегин тата Юрату сӗткенӗ музыка спектаклӗсемпе паллашма ӗлкӗрчӗҫ. Республикӑпа тӗп хула хӑнисене тӗнче шайӗнчи ҫӑлтӑрсем хӑйсен пултарулӑхӗпе тӗлӗнтереҫҫӗ. Совет Союзӗн халӑх артистне Максим Михайлов мухтавлӑ ентешӗмӗре халалланӑ фестиваль чаршавӗ Петр Чайковский кӗвӗленӗ Евгений Онегин оперӑпа уҫӑлчӗ. Пурте пӗлекен сӑвӑлла романӑн тӗп сӑнарӗсене Коми Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Михаил Журков, тӗнче конкурсӗсен лауреачӗсем Ярославль филармонийӗн солисчӗ Альбина Хрипкова тата Беларуҫ Республикин наци оперӑпа балет театрӗн тенорӗ Юрий Городецкий калӑпларӗҫ. Хӑнасенчен чылайӑшӗ Шупашкарта пӗрремӗш хут мар. Пурте тенӗ пекех куракансем вӗсене ырӑ кӑмӑлпа кӗтсе илнине палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Енри артистсемпе те ӗҫлеме килӗшет вӗсене. Фестиваль иккӗмӗш кунне вара куракана Гаэтано Доницетти композиторӑн «Юрату сӗткенӗ» камичӗпе паллаштарчӗҫ. Кунта ӗмӗртен ӗмӗре куҫакан ыйту – юрату виҫкӗтеслӗхӗ. Адина пуян хӗр чӗрине тыткӑнлас тесе Белькоре сержантпа Немарина чухӑн хресчен ҫунаҫҫӗ. Иккӗмӗшӗ хӗре тахҫанах савнӑ. Адина вара унтан кулать ҫеҫ. Салтакпа вӑхӑт ирттерет. Ним тума аптӑранӑ Немарина юмӑҫ патне юрату сӗткенӗ илме чупать. Анчах кунта нимӗнле асамлӑ сӗткен те кирлӗ пулман. Адина ахаль те ӑна юратнӑ. Кӑтартма ҫеҫ вӑтаннӑ. Чӑн-чӑн туйӑмсем пурпӗрех ҫӗнтереҫҫӗ. Савакан чунсем пӗрле пулаҫҫӗ. Паян вара сцена ҫинче Риголетто опера. Тӗп сӑнарсене Екатеринбург, Красноярск, Итали тата Казахстан юрӑҫисем выляҫҫӗ. Фестиваль ытларикун гала-концертпа вӗҫленет. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Андрей Спиридонов, Расиль Мухаметов.